COVID-19 a majaw Myen asuya jawng ni pat da ai rai tim, KIO up hkang ginra kata na jawng ni gaw COVID-19 makawp maga rip kawp ni hpe hkan sa let jawng hpaw sharin nga ai re. Shara hte shara jawng hpaw ai ladat n bung ai, Laiza grup ndai border, sharit mayan hta rai jang gaw, anhte nkau jawng kaba hta gaw, bat mi masum lang, masum lang lung ai hku rai nga ai. Jawng ma ni hpe n-gup magam nna jawng sa shangun ai, jawng du jang hkum kahtet shadang shadawn ai, bai nna tashin shara ni hpe galaw da ai re. Dabat nna bai byin wa ai COVID-19 a majaw, Myen asuya jawng ni pat kau ra mat ai rai nna, jawng ma ni jawng n lu lung mat sai rai tim, KIO up hkang ginra kata na jawng ni hpe ma ni hpaji lam hta n hkring mat na matu shakut galaw nga ai lam re hpe hpaji dap Basic Education Director tsun ai. Ndai mung ma kata na kashu kasha ni hpaji hpe matut n di, anhte hkaja sa wa lu na matu, anhte shakut sa wa re. Ya ndai ten hta gaw, anhte jawng ma ni du sa wa ai hte rau gaw, sara sara num ni gaw jawng gawk kaw yawng hkang zing kau ai, i, shanhte hpe shinggan hkan, pru hkawm ai lam ni, kasup ai lam ni hpe anhte n lu galaw shangun ai. Hpa majaw ta nga yang, ndai ana zinli hpe i hkrit tsang ra majaw, anhte shanhte hpe tsun ga nga yang gaw, shanhte dung ai shara kaw na pyi anhte gaw kaming kamawng rai na i, n rawt hkawm shangun ai. Dai ga shani wa, lai mi lawan taw, dum tawn re ni byin taw i, ndai manaw manang ni hte ma, lai li laika ni, san hta hkat de tsun tawn re ni gaw, aten nau n lu wa ngu i, n chye na ai laika ga si, kangau ni hpe, sara nu ni hpe san na zawn zawn i, jin gaw byin yu rai tim, aten wa n lu taw majaw, tinang a dum tau bai wa shaman ra ai, wa hkaja la ra ai. Anhte na KIO jawng mung gara hku i, shaning ladaw ndai gaw htum na i, n htum na i ngu, anhte gaw ya ndai Myen mung ting hpe anhte gaw maram taw nga i, lawu Yangon lawu ka na masha sha tsep kawp anhte mang, dai hpe jep kau ya lu jang gaw, anhte ndai lata ndai masa hte rau anhte gaw naw hpaw lu ai, ngu na anhte gaw mu mada hku rai nga ai.